saate panna supi peale, hommikusele praemunale, võileiva peale. Soovige. Nii vaatame reaktsiooni. Pajakas. Miks sa nii ütle seal? Anna mulle ka visaari. See on hästi, ta on selle mõttes leebe. Kuidas tundub? Oi, kui vägev. Ta on selline, on ju mänguline, et seda saab doseerida vastavalt selle, kuidas teil tuju on või milline see toit on. Tuju on hea alati. No vot super. Aga kas pestot ka annab maitsta? Jaa. On hea. Ma panen niimoodi, et see tugevam maitse, mis on päikesekuivatud tomatiga, panen teile leiva peale. Väga hea käsitsi küpsetatud kanepiseemne leib. Leiba saate kaasa osta ka. Ülekäärud aluleib. Nii palun. Ei saa võtta. Ma ei saa võtta. Selge. Ja panen siis saia peale natuke kergemast klassikalist. See pesto, mis ma üritasin eelmine aasta teha. Aga meil on ka ju. Viskasin ära käest ära juba. See on selline klassikaline pesto siis. No selles mõttes klassikaline, et merevetikas on sees, see on ikka eriline, on ju? Jaa. Nii. Aitäh. Oi, kui vägev. Kuidas tundub? Nagu meil midagi ju tegime. Millist sa mõtled? Me oleme ka kunstnikud. Aga kumb rohkem meeldis, kas see punane või see klassikalise? Ma arvan, et äkki meeldib see punane rohkem. Vot, see on põnev on see kuulata, kuidas need arvamused niimoodi... Mida sellega süüa? Mul meeldib võib-olla leib rohkem. Leivaga on jah mõnus, on ju? Võib-olla see mõjutab, ma ei tea. Ja sinepitest on siis see on selline, ütleme natuke poltsama lahja versioon, aga see on siis selline klassikaline, võib-olla prantsuse tüüpi, selline magus sinep, jälle merevetikatega siis. Mis need kõigis on siis vetikas sees või? See pool, mis veel siin nüüd on, siis jah, tõesti, see on merevetikatega, siis nii merevetikõli samamoodi. Aga siin pool on siis soolad erinevad, mis on siis sidrunisool, punase veinisool, merevetikasool ja siin on juba ürdisegud. Ürdisegudes soola ei ole. Küll aga on kombineeritud siin kokku küll kurkumid, koriandrid, tšillit, pitrat. Vastavalt siis sellele toidu iseloomule. See kurkum ja koriander on küll põnev segu. Et siin on rastapasta näiteks ääretult mõnus. Minu teismeline poeg teeb nüüd kogu aeg omale iseseisvalt pastat. Mis kudamist asi ja makaronidele peale? See on niimoodi, et me teeme nii, et makaronid paned keema sellise vokipanni peale. Mina olen selle suur vahukoore armastaja. Et see on väike pakk vahukoort kuumaks, kas siis sulatatud juust on, ei ole lisada. Veerand teerus ikka täit sinna puhu sinna koore sisse panna, nii igaks kui soojaks läheb. Pasta peale, valmis. No soola loomulikult igaks paneb ise, kuidas kellele meeldib, aga väga-väga mõnus üldisega. Me ei söö makarone ju. Täna ma plaanisin keeta. Ei. Aga siin on igasuguseid muid ürdisegusid ka. Teil on lusikad käes, et tegelikult ma annan veel uued, maitske siis neid ka. Need on siis, mina ütleks, et võib-olla uued tipikastmete alternatiivid. Vetikaga või? Ei, need on pähklitega. See on nüüd mandel, pistaatsiapähkel, must seesamiseeme, apteegitil. Selle järelmaik tuleb siis hiljem ja kestab niimoodi kauem. Jah, see till nagu tuleb. Ja siin, selle punase sees on siis mandel, valge seesamiseeme, suitsutatud paprika ja natuke soolasuhkrut ka nagu eelmiseski. Aga kui näiteks kastate porgandi või purgi või kreekerid seesamõli sisse, siis omakorda selle õliga porgandi tipite selle pähklisegus, sest ta kohe võtab külge selle paneeringu. Aga siin ka soola suhkur sees on? Nendes on natukene soola. Sellest see punane tundus kui hästi selline magus, aga... See on suitsutatud magus paprika sellepärast. Et see annab veel juurde seda. Aga siin on minu arust täitsa tunda suhtu sellist maitset. Sellised... Need maksavad siis 7 euri. No 6-ga saab juba ka siin kätte. Kuidas teil muidu maitses? Et ma olen nüüd siin jutustanud, nii et suu vahutab peas, aga mis teile muidu elamus pakkus üldse siin? Või kas üldse pakkus? Eks kindlasti midagi sellist, mitte igapäevast, ma ütleks. Noh, see suht loomulik ka. Minu meeldis see leivakasi, mis see punane asi oli, ma ei tea, mis see oli. Punane pesto. Ootame selle.
aga samas mulle meeldis ka see pähkline asi. Ma ostan selle ka või? Kõik ostame, eks ju? Pähkliga on selles ka jälle hästi mängus. Mulle meeldivad need asjad, mida ma ei pea kinni olema ühes toidus, vaid et ma saan seda tõesti laialt kasutada. Oleneb tujust, oleneb võimalustest, mis kätte saada on. Ja nende pähklitega ma ise olen siis proovinud ka paneerida, nii et tempura jahuga kerge sinna jahu. Ja siis omakorda veel pähkli segu sisse panna pannile, et ta näeb väga dekoratiivne välja, hästi kihvt. Kas ingver on ainult puhas ingver või? Ingver on hea, aga ta on jahvatatud, ta on täitsa selline tolm, üsna agamike. Ta on selline Aasia köögis kokkade selline lemmikmaitsaine võiks siis öelda, aga ta on tõesti selline väga kange. Mis see siis nukisalli on? Nukisalli on siis minu selline mõnus lemmik. Ta on sarnast, tunnete sarnast pehmust nagu sellest punasest siin. Aga ta on ka selles mõttes selline mängur, et mina pean hommikuse praemuna peale, kas see värv on lihtsalt nii lõhus. Aga millest ta koostis siis on? Annan teile ühe retseptikaardi ka kaasa. See nüüd on see Happy Roots. Kas kingituseks ei saaks üldse topsi? No mis teile nii väga meeldib, et kingituseks tahaksite saada? Miks me ei tahaks? Me tahaks kingitusi alati vastu võtta. Smoky-salli sees on meil siin paprika, koriander, oregano, kajan. Midagi, mis lihaga saaks süüa. Mul oleks nii hea meel. Lihaga, no vaata, aga mina paneksin oma maitsemeele järgi, mis on üsna juba ekstreemne. Okei. Ja siis ma ütleks nii, et... Ekstreemsust arendada maitsealale. Mida nüüd näete, kus on Flaming Dust? On siin? Siin on. Nüüd aga ette. See Flaming Dust nüüd oleneb sellest, kas võtate väljakutse vastu või ei võtta. Nii, loomulikult. Ma mõtlen, millest ta koosneb ja siis mõtelge veel. Jaa, mina teen purgi seda ära korraga. Siin on siis apteegidill, ingver, lagrits, tähtaniis, tšilli, pune, suitsutatud paprika, kajannipipar. Aga mina jälle lohutuseks ütlen, ärge ehmatage sellest kooslusest. Kui te segate selle ürdisegu ühe teelusikatäie kohta, 2 teelusikatäit kas suhkrut või mett, mis teile rohkem meeldib, 2 teelusikatäit soola juurde. Ja õli sees segate selle segu ära, pintseldate siis liha kokku. Võite ka vabalt, kui näiteks grillvardasse panete... Sinepiseemneid ka? Sinepiseemneid siin ei olnud sees. Aga te võite ise peale võtta. Jaa. See tekitab veel rohkem ekstreemsust äkki. Aga see suhkursool, mis te nagu ise juurde panete, see õli, et ta nagu... Siis tuleb see ideaalne, aga kui ta on üksinda, nüüd mina mõtlesin, vahet pole, et ma proovin ka pasta peale või salati peale. Päris hull tuli, et ei soovita. Ma mõtlen, kuidas see lagritse, mis maitse, lagritse on tugev? Tahate proovida lagritse maitset, mis on naturaalne lagrits. Kui see võib õudne olla? Ei ole, vastupidi. Naturaalne lagrits on magus alatooniga. Ma ütlen ausalt, kui te tulete homme ka, siis ma näitan teile lagritse juurde. Lusikad ka, et ma olen selle tagumise varrega. Sellest piisab täiesti. Mina soovitan näiteks, ma saan teile maitsida lagritse leiba, kus on see sees. Soovitan. Mis sellega nüüd on? Ei midagi, ei ole tulla. Lagrits on lagrits, mida? Täitsa magus. Vot, naturaalne lagrits ongi magus, et meil tihtipeale eestlased... Ongi magus või? Jaa, naturaalne lagrits on magus. Ma ütlesin suhkur juurde pandud. Ei ole. Meid on ära hirmutatud lihtsalt selle soomlaste maitsemeelega, kus on hästi palju, siis nemad on pigem see salmiak, mis on tekkinud siis sellise kristalli sellise põlemise protsessis tuleb see salmiak, mis on hoopis midagi muud, aga lagrits on naturaalne juur ja ta on magus. Aga ta sobib hästi kokku aniisiga, ta sobib hästi kokku soolaga ja selle salmiakiga. Ja me olemegi natukene eksiteel sellest lagritsast kui sellisest. Mina söön ka lagritsat, ma söön, aga salmiaki mis ei söö. Palun lagritsa kommid on mul siin ka täitsa kaasas.
selle suve hooaja maitse, valge šokolaad, virsik ja südamikus väike tükike lagritsat. Kohe oma tasku ajama. Ma jah mõtlesin, sa ei taha äkist. Et põhimõtteliselt siin ongi tegu see Nordic Taste, kus on palju lagritsat, palju sellist skandinaavialikku, taanilikku, alates disainist lõpetades selle kvaliteedi. Kas see Taani oma siis või? Need on siin kõik Taani maitsed jah. Välja arvatud need soolad on Islandilt. Sool on oluliselt soolasem kui siis need soolad. Et see sool muidugi ei tule Taanist, et sool ise on Hispaaniast, aga ta on kokku komplekteeritud ja siis niimoodi valitud siis taanlased. Aga kui tead, siin on need värvained ja... Siin ei ole värvained, see on punane vein. See on immutatud punase veini sees Hispaanias. Ja siin on immutatud sidrunõli sees, lisatud sidrunhein, nõmliivateelehed. Et kui selle sidruni soola näiteks võtate mõne helbe näpu vahel niimoodi, hakkate helvestama seda, et sidrunilõhn, siin on värske õhukäes ei tule see välja, aga kindlasti oma koduses köögis te tunnete, et sidrunilõhn kohe aktiveerub ja maitsemeered hakkavad mõnusalt tööle. Väga hea sool on see. See on tee põne, tundus see sidrunilõhn seal sees mulle. Mis selle lihamaise ainega nüüd jäi? Nii, lihaga, noh, ma ütlen, kui te selle väljakutse vastu võtate, siis palun. Aga ma soovitan teha seda tõesti lisage suhkrut, lisage soola, sest ta muidu läheb liiga... Kui mul millit ära läks, ma pärast vaatan siit. Liiga käest ära. Andke siis tagasisidet. Kõik, kes kingitused saavad, või tagasisidet kirjutama. Ma teen seda. Ma kirjutan teile oma kontaktid. See tagasisige on garanteeritud. Seda tuleb ja küll ja veel. Ma loodan, et positiivselt. Aga meiliaadressi paluks. Saab. See on väga lihtne. Minu eesnimi @minueesnimi.ee Meelde ei jää. Manuela. Teil on Manuela nimi Hispaaniast või? Täitsa Eestis kusjuures. Huvitav, ma pole kuulnudki ennem. Vaatasin pastapliiats ka nii niiskusega, nii halvasti kirjutab. Loodan, et ikka kuidagi kahe peale jääb teile meelde. Pealegi te lindistate ka veel nii, et... Jaa. Tuleb tagasiside kindlasti. No tänan. Aga suur tänu ja... Aga kas te leiba ise küpsetanud kõik või? Leivaga on see, et miks ma olen seotud Jõekääruga, on see, et Jõekääru perenaine minu arvates on Eestis üks kõige mängulisem perenaine, kes oskab leibadega teha tõesti miljon erinevat retsepti ja tema oli nõus proovima lagritsaleiba teha. Ja me proovisime alguses 3-4 erinevat varianti, aga me jäime lõpuks selle peale, mis ma teile maitsta andsin, kus see magus järelmaik tuleb lõpus ja just see seedriseeme ja see pähtelse seedrus sobib kõige parem. Mis see leib teil maksab või tööle leib ei ole? Need on 3 eurot. Siin on siis sink, juust, küüslaup, siin on kanepiseemned ja siin on sarapuu ja seedriseemned ja lagritsaleib veel. Aga tuleb veel, mis me hakkame katsetama. See on Pärnu inimene või? Kuidas Pärnust Jõekääru? Ei ole, see on Kuusalu lähedalt. Aga me hakkame katsetama ka, meil on merevetika jahu. Küll ei ole praegu jõudnud siia selleks festivali jaoks, aga me hakkame merevetika jahust proovima leiba teha. Sest et see Nordisk Tang, nemad ise ütlevad, et nemad Taanist teevad leiba ja väga hea pidi olema. Jah, vetikas on hea asi. On küll, kuidas eemalt vaadata võib-olla. Kas ei mäleta, kui me käisime Tallinnas, me ostsime... Jaa, mäletan küll. Selveres on mingi vetika, kuivatatud vetikas on mingi nime hea. Jube õudne oli. Algul tundus nii jube maitse, aga tegelikult oli super hea. No, ütleme, et vetikas on hea, et hauasisaldust, inimesorganism imendab seda paremini. Looduslik soolasus on juba olemas, kõik need B-vitamiinid, omegad. Jaa. Vetikas on hea. Seda juttu kuuldes ma mõtlesin kohe, et mu elu nüüd pikeneb paari päeva võrra. Arvate, jah? Peale vetikaid. Seda lubadust ei julge anda, aga küll, aga positiivsed inimesed, positiivne meeleolu pikendab elu iga raudselt. Loomulikult. Aga selge. Toredad grillresti teile ja... Meil on absoluutselt olemas. Augid on olemas, inimesed on toredad, maitsed on mõnusad. Jaa. Mis auhinnad siis on? Saime täna just Skaala Lanti Jamie Lemmik
ja siis selle kalamaitseaine ka. Et läbinud siis tõesti suure siis sellise kontrolli, mitte ainult Eesti Jamie ajakirja poolt, vaid ikkagi Inglismaa peakontorist, et Jamie enda meeskonnaliikmed on selle ürdi igati heaks kiitnud, et au ja uhkus on sellist asja Eestis müüa. Ja. Väga mõnusad õhtud. jah, suur tänu ka. Aitäh.